Bueno, ¿tu historia? Ah, aquí estamos en una fogata. Está mi amigo Noé. Saludos. Está, ¿cómo se llama, muchacho? Gage. Otra muchachita. No, otro se corrió. Neri. Son las 10 de la noche. ¿Qué hora son las 10? No. ¿Las 8? Yep. Please don't light me on fire with those things. It's against Give my me what? religion. It's against my Oh, religion. seriously. So that. Hey, Luna. Yeah. Luna. That's hot. Apple cider is okay. Está quemando. Apple cider is okay. Oh, Burning my knee. cold is okay. Más que trae los zapatos plásticos. Cold is okay. They want to play Se the está guitar. quemando, se está quemando tu chido acá. Aquí en una fogata disfrutando la noche con unos amigos y hermanos. Chapines. Chapines. Americanos. Americanos también. Aquí tenemos un lobo. Ahí está el lobo. So don't touch near her mouth. Oh. Luna, for you. She's one of those strawberry dogs. We have another one, but he's bigger and he's Se older. llama Luna. Oh, I know. she doesn't like dogs. She likes dogs, but she's scared right She now. like little dogs. Pequeñitos sí. Grandotes no. She loves cats. Oh, mire. She won't hurt even chickens. Ay, me estoy quemando. She's the type of dog she is. She's bred to protect animals and stuff. From like mountain lions. Say hi. We have another one. He's bigger and older, but he's in the back. But our other dog. Es hembra. El otro era macho, yo pensé que era hembra. ¿Oh, sí? Its name's ¿El Luna. otro era hembra? No, el otro era macho. Este es hembra. Tiene sus bebés, sus perritos. Does it have pups? ¿Y dónde está el otro? I want it to. You fixed her? Oh. It's not ready. Did she got fixed? Or No. She's, We got our other one's fixed, but so she cannot have pups or what? Sí, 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 She's not buscando. fixed. She's just that Sí. she's not having puppies. Dos se ven diferentes. our other ¿Es en dog- vivo o en cámara así? Cámara. No, We have En vivo two no se girls, puede. we have two boys. no hay señal. It's most other The dogs. other boy, Arlo's one of them, but the other boy is just like her, except he's bigger and older. That was our first dog. He's the oldest. ¿Más leña? No hay más leña. More wood? No? It's okay. I don't know. I'm not going to put. I don't know why. I don't want to get close to the fire. It's hot. I don't know why. I don't know why Daddy named her Luna. Rapidito, caliente. Más que Ya. trae las botas en plástico, digo, se calienta más rápido. Plastic boots, they get heated real fast. No? Yeah. It's hot. I went to put two. I mean, I don't care if it's hot with my hands, but I don't like it unless it's hot. Que el calentón de la casa no calienta tanto como eso. Tuviera bien uno de estos, ¿no? Allá en el basement. Bajas ahí. ¿Quiere? Por todos lados se está calentando. Sí, no es. Sí, California, está bonito el tu ¿Ah? suéter. Es que Oh, está bonito el suéter. Tengo uno pero verdecito. ¿Te lo has puesto? Como esos me gustan como ese. I don't know what he's doing, but he's California. Tiene Is A Jack ver on? si- solo. está bonito. Okay. El tuyo es American Eagle. Ah, puro de las buenas. Hay que darse ciertos lejitos. Ciertos gustos, no, pues trabajando. Ciertos lejitos. Ciertos gustitos. Hace dar ciertos Mis gustitos. gustitos son caros. Ah, Pues sí, se fue al American Eagle. ajá, mira, ay, todo. Bien combinado. Bien combinado, mira, sí, míralo. Ah, Ya, Ya era tiempo. ya Ya, modeló todo. modelando. ya era tiempo. Ya pasó. La tempestad. No, I'm just hot pants. Oh man, Luna ran away. Que si quieres tú la crema o quieres leche. Yo quiero leche. Entonces no quieres la crema. Así No, como lo agarró la pastora. Creo que sabe más rico así con la crema. Con yo crema. quiero con leche. Dale, Yes. con leche. No pasa Sí. nada. Ya me siento como que es el mesero. Ya, por favor, ayúdalo.
Pues anda preguntando, pero yo dijera, detén tu café nada más, no pregunto. Va a decir, ahí está su café, póngale. Como dice la mamá de ahí está su café, pero y el agua y el café ahí está, nomás meterlo, el café también. ¿Qué? El meme está brincando. Oh, perdimos al meme. No, ya está brincando. Uy, ¿Qué hacía brincar en Nomás trampolín? se ven las patitas que el Con- color de su pantalón porque Corazón que no había. Where's meme? Where's the meme? Anybody see meme? Where's the meme? Try laying in front of one drink. Oh, él lo llevó, ¿no? I had some firecrackers. Él lo llevó. You think it would be a good idea? sí. Oh, No, él sí iba He said, solito yeah, y do lo siguió. oh, I él lo didn't bring siguió. it. I wish I could Y have. no hallaba la entrada. Estaba hasta But allá. I've Se never subió por seen esta esquina. I Pero have. estaba hasta allá la You entrada. never Set 'em off before. you never set them off before? Pero I said Oh, I've never even Who seen has? one. sí. I've never I even. know Sí. Gage Y has. está de noche. Y se le quedó el lugar. Sí. I haven't ever even seen one. They're loud. I haven't seen one. Y los cohetes. last time? Sí. Ese frito, mira, sale I el, set a lot of fireworks off sale el at my dad's vapor. house. No, pues sí. Sí, te digo, es que si te sientes así, y como no pega el calor aquí, se siente frío aquí. Try laying in front of one drink. Más Pero aquí, hace más ellos frío no acá. tienen frío. No, ellos You're no. not cold? ¿Se siente frío? ¡Au! Está bien Cold. frío. She said you're very cold. Pero ellos no sienten. No? Wow, está bien heladito. We've been out here for over 2 hours. Wow. We've been waiting for you. Oh yeah? Thank you. Ya han estado esperando más de 2 horas por nosotros. Wow, Can we pobrecito. roast some hot dogs? He said, no. Wait. He said, for the- yeah. Oh. Because you weren't coming. Wait, thought you weren't gonna come. Están creciendo muy rápido, los vi más chiquitos. He's like, Sí. yeah, I don't care. Canto de gozo tengo en mí, canto de gozo en mi corazón, canto de gozo tengo en mí, canto de gozo en mi corazón. Solo en tu presencia. ¿Y esa alabanza ustedes lo hicieron o quién lo canta? Wow. ¿Neri lo hizo? No ¿O sé Neri? si... Minor, You guys can fight for this. peleen por este. ¿Quién? Ya de Gracias. una vez. Dame mi cara. En la guitarra le puedes tocar estilo como Colombiano.